En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Reina Inmaculada, Celestial Madre mía, yo vengo a tus rodillas maternas para abandonarme como tu querida hija entre tus brazos y pedirte con los suspiros más ardientes la máxima gracia que tú puedes concederme, Mamá Santa, tú que eres la reina del reino de la divina voluntad. Admíteme a vivir en él como hija tuya y haz que este reino ya no esté de ahora en adelante desierto, sino muy poblado de hijos tuyos. Soberana reina, a ti me confío a fin de que tú guíes mis pasos en este santo reino, teniéndome tomada con tu mano materna. Haz que todo mi ser viva vida perenne en la divina voluntad. Tú serás mi mamá y yo te entregaré mi voluntad a fin de que tú la cambies por la voluntad divina. Te pido que ilumines mi mente y me asistas para que yo pueda comprender bien qué cosa es y qué cosa significa vivir en la santa voluntad de Dios. Amén. Día 13. Dejaos proteger y cuidar en mi inmaculado corazón. El alma a su inmaculada reina. Madre celestial, vos que sois la divina pastora, llamadme a entrar al aprisco de vuestro inmaculado corazón, porque he abrevado en otras fuentes, he comido en otros pastos. Perdonadme, oh compasiva madre, por el haberme desviado de vuestros valles. Me hallo débil y herido. Necesito que me toméis en vuestros brazos y sanéis mis heridas con el óleo bendito de vuestro tierno amor. Soy como una oveja perdida, sedienta de beber del agua viva. Camino errante, sin encontrar lugar donde descansar. Aún no he comido del verdadero alimento, alimento que me ha de robustecer, para no decaer, para no mirar hacia atrás. Vos que sois la madre de misericordia, tened compasión de mí, no me excluyáis de vuestro rebaño, refugio seguro en el que me hallo a salvo. Muchos peligros acechan mi vida, muchos lobos intentan devorarme porque soy frágil, indefenso. Cuando intente alejarme de vuestro rebaño, llamadme por mi nombre, que el eco de vuestra voz me seduce, me insta a permanecer siempre a vuestro lado. Sé muy bien que queréis lo mejor para mí. Cuando uno de vuestros hijos se aleja de vuestro redil, lloráis amargamente, porque sabéis de la mala suerte que les espera. Madre amada, guiadme por vuestro caminar. Estoy hastiado de la falacia y vanidad del mundo. Necesito andar por los senderos de la verdad y de la rectitud, porque lo escabroso y tortuoso me conducen a callejones sin salida. No quiero perecer. Deseo vivir para amaros intensamente, porque soy la razón de mi existir. Sois el desvelo de mis ojos, ya que vuestra soberana presencia hace que os mire hasta eclipsarme de amor por vos. Lección de amor de la Reina del Cielo. Niñito querido, soy vuestra madre, y el gran amor que os tengo me obliga a cuidaros y a protegeros, porque en el mundo en el que estáis sobreabundan miles de peligros, pero nada os pasará, porque os cargo dulcemente entre mis brazos y os aprieto con gran cariño. Sé que sois débiles y flacos, por eso os daré leche espiritual, para que crezcáis vigorosos y podáis emprender el camino que os lleva a la meta. Llamo a las ovejas de otro redil y no me escuchan,
El eco de mi voz maternal es imperceptible a sus oídos. Muchas de ellas no conocen de mí y otras es que, después de haberme conocido, se alejan de mí, porque mis extremos cuidados les aburren. ¿Cómo hieren estas ovejitas mi inmaculado corazón? Ante tanto amor, me responden con desprecio. Hijito mío, nunca os separéis de mí. Deseo cuidaros como vuestra divina pastora. Venid y bebed el agua refrescante. Alimentaos con nutrientes para que recobréis ánimos. Porque os noto cansado, exhausto. De vuestro corazón fluye sangre, sangre producida por vuestras múltiples heridas. Si queréis, dejadme que sea yo quien os sane. Mi amor os cicatrizará. Es el mejor remedio que os puedo dar. Ternura de mi corazón, os arropo hoy bajo los pliegues de mi sagrado manto. Os pongo un cerco de rosas para que no os alejéis de mí. Es una muralla de amor que he construido para protegeros, porque la oveja extraviada ha vuelto a su rebaño. La busqué ansiosamente y la encontré. Oh, ¿quién de vosotros que tenga 100 ovejas y pierda una de ellas, no deja las 99 en el desierto y va en busca de la oveja perdida hasta que la encuentra? Y cuando la encuentra, la toma lleno de gozo sobre sus hombros y una vez que llega a casa, convoca a sus amigos y vecinos y les dice: alegraos conmigo porque he encontrado mi oveja perdida. Letanías al Inmaculado Corazón de María. Señor, ten piedad. Señor, ten piedad. Cristo, ten piedad. Cristo, ten piedad. Señor, ten piedad. Señor, ten piedad. Cristo, óyenos. Cristo, óyenos. Cristo, escúchanos. Cristo, escúchanos. Dios Padre Celestial, ten misericordia de nosotros. Dios Hijo Redentor del mundo, ten misericordia de nosotros. Dios Espíritu Santo, ten misericordia de nosotros. Santa Trinidad, un solo Dios, ten misericordia de nosotros. Santa María, Corazón Inmaculado de María, ruega por nosotros. Corazón de María, lleno de gracia, ruega por nosotros. Corazón de María, vaso del amor más puro, ruega por nosotros. Corazón de María, consagrado íntegro a Dios, ruega por nosotros. Corazón de María, preservado de todo pecado, ruega por nosotros. Corazón de María, morada de la Santísima Trinidad, ruega por nosotros. Corazón de María, delicia del Padre en la creación, ruega por nosotros. Corazón de María, instrumento del Hijo en la redención, ruega por nosotros. Corazón de María, la esposa del Espíritu Santo, ruega por nosotros. Corazón de María, abismo y prodigio de humildad, ruega por nosotros. Corazón de María, medianero de todas las gracias, ruega por nosotros. Corazón de María, latiendo al unísono con el corazón de Jesús, ruega por nosotros. Corazón de María, gozando siempre de la visión beatífica, ruega por nosotros. Corazón de María, holocausto del amor divino, ruega por nosotros. Corazón de María, abogado ante la justicia divina, ruega por nosotros. Corazón de María, traspasado de una espada, ruega por nosotros. Corazón de María, coronado de espinas por nuestros pecados, ruega por nosotros. Corazón de María, agonizando en la pasión de tu Hijo, ruega por nosotros. Corazón de María, exultando en la resurrección de tu Hijo, ruega por nosotros. Corazón de María, triunfando eternamente con Jesús, ruega por nosotros. Corazón de María, fortaleza de los cristianos, ruega por nosotros.
Corazón de María, refugio de los perseguidos, ruega por nosotros. Corazón de María, esperanza de los pecadores, ruega por nosotros. Corazón de María, consuelo de los moribundos, ruega por nosotros. Corazón de María, alivio de los que sufren, ruega por nosotros. Corazón de María, lazo de unión con Cristo, ruega por nosotros. Corazón de María, camino seguro al cielo, ruega por nosotros. Corazón de María, prenda de paz y santidad, ruega por nosotros. Corazón de María, vencedora de las herejías, ruega por nosotros. Corazón de María, de la Reina de cielos y tierra, ruega por nosotros. Corazón de María, de la Madre de Dios y de la Iglesia, ruega por nosotros. Corazón de María, que por fin triunfarás, ruega por nosotros. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, perdónanos, Señor. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, escúchanos, Señor. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, ten misericordia de nosotros. Ruega por nosotros, Santa Madre de Dios, para que seamos dignos de alcanzar las promesas de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Oremos. Padre, tú, que nos has preparado en el corazón inmaculado de María una digna morada de tu Hijo Jesucristo, concédenos la gracia de vivir siempre conforme a sus enseñanzas y de cumplir sus deseos, por Cristo tu Hijo, nuestro Señor. Amén.